Oke bro, kita mancing lagi bro, sebentar bro. Kok bro Pak? Ya kan, mancing lagi. Gak iso. Musuh gak iso. Kita telepon langganan udang hidup. Semoga tahu, salah bro. Semoga aja ada. Jeru apa tuh boy? Jeru Apa nih? spotnya Ada udang hidupnya pak. Yang berapa mau ambil? sekarang 20 sekarang. Nah, Sekarang kamu posisi di mana? di rumah ini mau ke situ. Oh, masih di Kolaka. Iya. Oh iya, ada. Harusnya mau pergi ambil udang juga. 20 pak. Iya, iya. Iya. Oke, oke. Oke, assalamualaikum. Salam. Oke sahabat, ternyata masih ada. Kita lanjutlah nanti trip mancingnya. Oke. Semoga ndak boncos lagi. Susah kalau boncos ini. Des.
makan sih bro, semangat bro. Nonton bro. Nggih, pokoknya nggih. Aduh. Ya. Cocok nih tapi daerahnya kan iki kan banyak mulai Purono toh. Mayor tapi. Elek kabeh jane. Saiki. Anu. Nanti deh. Jam 11 lewat. Iki langsung ngono lho. Merekam iku bisa. Ya. Ini spotnya, Bro. Lampunya. Ini spotnya, Bro. Belum, Bro. Kita lihat. Wow, ada siapa itu, Bro? Waduh, ini. Mancing malah mandi-mandi. Lampunya jatuh. Dapat cepot. Rono delok pancingnya. Neng kayu yuk. Pancingnya tadi tersangkut, Bro. Belakangnya jeruk. Wah, ternyata ini dangkal, Bro. Ya, kalau mang tuh enak. Kalau mang, Bro. Suruh mancing. Udangnya sih kedet-kedet ini. Udangnya masih kecil-kecil. Mungkin berapa bro? Enek kili-kiline ane kono. Enak. Pemberatnya gak enek berarti. Hilang pemberatnya lek ngono ki. Gak enek pemberatnya. Hah? Udangnya berenang bro. Asu. Ih, Kalau gawe ini. ning kono jeru ya? Jeru. Ada mana? Dan hewan ini. Loh. Wes bro. Wes. Oh,